بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi, daxel i tmurt, berra i lɣerba, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Akkagi, daymen, yal ddurt, ad nettuɣal ɣer nnuba-nwen tacerɛit deg umaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azdayri. I usqerdec s walat-nwen, s lewjab imeɛnen, ay sfaydin deg-s win i d-iceggɛen s wawal-is, akked win i yesmeḥsisen, i yeṭṭafaren nnuba-agi. Yeɛni, ur ntett ara lmeǧhud i xeddmen lmacayix-nneɣ, lasatida-nneɣ, ddakatra-nneɣ, bac ad d-heggin lewjab, ay ǧǧen belli daymen nseḥmac lmeǧhud-agi, ad yesṭuqqet s nniya, s lixlaṣ Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, bac ad yesɛu aytmaten akkit i yettcewwqen bac yal ddurt ad ḍefren nnuba-agi. Inebgi n lḥerma-nneɣ ass-agi d Dduktur Buɛlam Ǧuhri, tesdawit Ǧamiɛat Bgayet. Ansuf yes-k, merḥba yes-k a Dduktur. Allah yesselmek a ccix. Ass-agi, kra n temsalt akken s wazal-is, ad d-bduɣ s yiwen n sswal, ḥseb-it wagi, ḥseb-it fell-i, inu nekkini. Naɛam. D yiwen n lǧar-iw i d-yesteqsan, yeḥḍer i yiwen ccix akkenni, i yiwen n lǧameɛ, i tmurt akkenni, ihedder-d ɣef temsalt-agi n leɣna. Tamsalt n leɣna d umeddaḥ, acu iḥellen deg-s, acu iḥermen deg-s. Wergaz-agi d ṛṛay-is. Nekk ad d-iniɣ d ṛṛay-is netta. Naɛam. الرأي يحتمل الخطأ والصواب. Naɛam. I ṛṛay-is, yenna-ak leɣna-agi yeḥrem جملة وتفصيلا. Meɛna am win imeɛnen, am win ur meɛnen ara, yeḥrem. Illa lmusiqa, tella lmusiqa, teḥrem. Belɛeks, wagi yettɣennin, ur nehdir ara fell-as. Win yesmeḥsisen, ini-as tani, wina d lfaseq. Mi yeffeɣ i ubrid, d imesṭerfeḥ, akken i qqareɣ ɣur-neɣ, rnu-yas cchada-ines ur tettwaqbal ara. Meɛna ma yeḥḍer akkagi, ma ḥeḍren rebɛa, xemsa, i leɛqed n zzwaǧ, ad cehden, zzwaǧ-nni yebṭel. Allah. Xaṭer cchada n wigi, atan tettwar. Iḥar gma-tneɣ, yenna-d, wellah ma d abbi, i nnuba-nwen. Lḥemdullah, aql-aɣ neṭṭafar-itt mliḥ, yerna aṭas n waytmaten-nneɣ. Ay, yewqeɛ lxilaf netta d widak i yesmeḥsen daxel lǧameɛ-nni aṭas. Mla ccek aṭas i yesmeḥsisen i leɣna dinna di lǧameɛ-nni anda i d-ihedder akka wagi, atan yerra-ten akk d lfusaq, walɛiyadu billah, cchada-nsen tettwarfeḍ, ḥetta zzwaǧ atan da ḥeḍren, nutni icehden, bṭlen, am akken leḥram. Mada bik, a Dduktur Buɛlam, kečč ẓriɣ ad txedmeḍ, tessenqadeḍ mliḥ timsal-agi, yerna lewjab-ik i k-imeɛnen, ncallah, d ayen ad tessukkseḍ tafart i wayagi ass-agi, ncallah. Ad ɣ-iweffeq Rebbi ɣer lxir. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Leǧwab ad t-id-nerr, ad d-nini, yeɛni, annect-agi d ttanaṭṭuɛ. Yeqqar-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: هلك المتنطعون، هلك المتنطعون، هلك المتنطعون. Tlata tikwal i s-d-ittɛawad. Fi Ṣaḥiḥ Muslim i d-yusa, yeɛni, lḥadit-agi, wi icerḥen, yeɛni, Ṣaḥiḥ Muslim, Limam Nnawawi, yenna-d: المتنطعون هم المتشددون في غير موضع التشدد. Ad tafeḍ yiwen n wemdan yuqem lḥerb ɣef yiwet n temsalt i yellan mačči i ṣṣamim n ddin, yeɛni, wa lukan ad d-nas ɣer temsalt-ayi n lɣina u lmusiqa, yeɛni, f acu nwan kra lɛibad, yebded ddin. Ma yella nenna-d kan, matalan, iǧuz i temsalt-ayi, amzun nhudd ddin, amzun nekkes-d ddin, neqleɛ-it-id, yeɛni, ɣef iẓuran, ad s-nini, la, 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 ur telli la deg lmaqaṣid ḍḍaruriya, ur telli la deg lmaqaṣid, yeɛni, lḥaǧiya n ccariɛa lislamiya, rubbama deg lkamaliyat, u mačči, yeɛni, ma yella nesḥel annect-a, neɣ nḥerm-it, neɣ tura nwali, yeɛni, belli dayen, yeɛni, nreṣṣa, neɣ nekkes yiwet tgejda n ddin. Fa ma yella yuɣal win i yessalen i leɣna, yeɛni d lfaseq, u ccahada-ines mejruḥa, u ma yella yeḥḍer i lɛeqd n zzwaǧ, zzwaǧ-nni, yeɛni, yebṭel, u lɛicra tuɣal teḥrem, ad d-nini, ya lukan ad ilin cchud-nneɣ, lukan matalan nekki am nekkini deg zzwaǧ-inu, awufan lukan yeḥḍer matalan Saɛid ben Lmuseyyeb, d tabiɛi, d tabiɛi, ɛalim min lɛulama al-ajilla, lqern amezwaru. Lqern amezwaru, i yefkan Nnabi صلى الله عليه وسلم lxeyriya, yeɛni, wa ad yeḥḍer wis sin Ibnu Ḥazm. Wa ma adrak, menhu d Ibn Ḥazm al-Andalusi, yeɛni, awufan lukan ḥeḍren, yeɛni, ad nettfakar gar d iman-nneɣ akka. Yebṭel zzwaǧ. Ṣafi, yebṭel zzwaǧ, mi ara ilin cchud, yiwen d Saɛid ben Musayyib, wayeḍnin d widak i yisnin-nsen, nnan-d, yeɛni, iǧuz lɣna, walukan yesteɛmel yiwen, yeɛni, l'alat lmusiqiya bi ccuruṭ muɛeyyana, balak ad naweḍ, yeɛni, ɣer ɣur-s, ɣer taggara n tedwilt, ncallah, ma yekfa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ccix, ɣef l'ordre-agi. Ad nuɣal dayman s wargi. Yuzzel aṭas wawal ɣef leɣna-agi, deg win i t-yettḥeṛṛimen akkit, deg win i t-yettḥellilen akkit, fakken, acu d-teqqar tcerɛit i leɣna d lmusiqa? Meɛnaha, gar winna, widak i tt-iḥerṣen mliḥ, gar widak i tt-iserrḥen akk ya. Ɛla kulli ḥal, lmes'ala xilafiya. Ad nini lmes'ala xilafiya, yeɛni mxallafen lɛulama si zik ar tura, u mazal ad mxallafen. Arma d ayen tefna ddunit, liannu, yeɛni, ayen i fehhmen lɣaci yemxallaf deg wallaɣ ɣer wayeḍnin. Madam lmes'ala xilafiya, llan wid i d-iqqaren, yeɛni, d leḥram, llan wid i d-iqqaren d leḥlal. Lukan kan ad nefhem tamsalt-agi kan, yeɛni, a ccix, ur nettuḥdaǧ ara i ddqayeq i ɣ-d-yeqqimen, yeɛni, i tedwilt. Wainama bac ad nernu, yeɛni, la, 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 llan sswalef. Maɛlic, maɛlic. Walakin lqaɛida luṣuliya, mtafaqen fell-as ikk lfuqaha, lmadahib lfiqhiya merra qqaren-d la inkara fi lmuxtalafi fih. Yeɛni, lḥaǧa mxallafen lɛulama belli d acu d lḥukm-ines. Umbeɛd walaɣ yiwen wemdan ixeddem-itt. Nekk qtanɛeɣ, matalan, s yiwen n ṛṛay akka, ur ttekkareɣ ara ad s-iniɣ d acu d wayi, d acu d lmunker ay txedmeḍ akka, d acu, xaṭer yesɛa anda ara iṣel ula d netta lmes'ala-nni, i wakken la rubbama ad s-issufeɣ, yeɛni, abrid, ad tt-yerr rubbama teḥlel neɣ d lmekruh, wa innama ad tt-issinef, yeɛni, ɣef temsalt-nni n leḥram. Ur iǧuz ara ad nenker ɣef lbaɛṭna, ad nini, yeɛni, rju-d ad ɣeyyreɣ lmunker-ihinna, madam annu mačči iban belli d lmunker fell-as, yeɛni, liǧmaɛ n lumma belli annect-ayi d lmunker, annect-ayi d leḥram. Matalan, yella liǧmaɛ n lumma annu, matalan, lexmer, ḥacakum, ḥaca qderkum, wayi d leḥram. S liǧmaɛ, d aya zemreɣ ad nekreɣ ɣef yiwen, ad t-nhuɣ, ad s-iniɣ xṭu f temsalt-ayi, iḥerrem-itt Rebbi, iḥerrem-itt Nnbi, ṣella ɛlihi wa sallam. Walakin, deg temsalt deg wacu yella lxilaf, ḥetta d yiwen, yeɛni, lɛalem min lɛulama al-ajilla, Limam Ccawkani, ṣaḥib Nayl al-Awṭar, ulac wara yilin, yeɛni, idres timsal n lfiqh, yeɛni, izgel Nayl al-Awṭar n Limam Ccawkani, yesɛa risala deg wannect-a, isemma-yas إبطال دعوى الإجماع على تحريم مجمل السماع. Yeɛni, yessebṭel tamsalt-ayi belli yella liǧmaɛ, belli annect-ayi d leḥram. Liannu widak ifettun akka belli lmusiqa-yi d lɣina d leḥram, tteffren ayen i d-nnan lɛulama iṭnin. Ad ddmen kra n lɛulama akka d tedlis. Twalaḍ deg lbiɛ u ccra, bayɛ tedlis, mi ara yezzenz yiwen sselɛa, wa ad iffer zzi-s leɛyub-is. Ɣɣaren-as bayɛ tedlis, wa huwa min lbuyuɛ lmuḥerrama, i iḥerrem Nnabi ṣella ɛlihi wa sallam. Llan kra, yeɛni, deg lfetwa-nsen, neɣ deg tedris-nsen, matalan, xeddmen tedlis. Yeɛni, ad k-d-yini yiwen n ṛṛay. Ad k-d-yini yiwen n ṛṛay, wa ad iḥejjeb yakk ɣef ṛṛayat iṭnin, ur hen-d-yettawi ara, yeɛni, deg umeslay, bac ad yeǧǧ lɣaci deg listaɛ, ad walin, yefka-yasen Rebbi allaɣen, yefka-yasen Rebbi ulawen, yestefti qelbek, walaw aftak lmuftun, daɣenni, asmi ara twaliḍ xir Allah, yeɛni, lara, wali, wara, yeɛni, ara k-yessufɣen ɣer ubrid iṣeḥḥan. Fa idan lmas'ala xilafiya, a ccix, llan wid i d-yeqqaren d leḥram ɛla liṭlaq, llan wid i d-yeqqaren d leḥram, widak yenna leɣna kan, ur ssexlaṭ ara yiwen, yeɛni, l'alat lmusiqiya, llan wid i d-yennan d leḥlal leɣna, u d leḥlal istiɛmal l'alat lmusiqiya, mahma kan nnewɛ, yeɛni, l'ala-nni lmusiqiya, ur ḥbisen ara f temsalt-nni n dduf kan i yellan deg zzman n Nnabi ṣella ɛlihi wa sallam, u yeɛna-tt-id lḥadit n Rrasul ṣella ɛlihi wa sallam, فصل ما بين الحلال والحرام, yeɛni deg zzwaǧ, فصل ما بين الحلال والحرام الضرب بالدف والغربال، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Bac ad d-ibin tameɣra. Bac ad d-ibin tameɣra. Amuc ad tuɣal d lǧanaza d lmerḥum. Ayen i d-iṭṭɛen awal, akken ad zwareḍ-as-id, ad nebdu bac ad yili lewjab-nneɣ iman. Ad nebdu s wagi qqaren iḥrem. Acu n ladilla i ɛtamden? Yerna ayen i ḥṣiɣ, deg wayen i ɣriɣ cwiya i d-yekteb Ibn Ḥazm, xedmeɣ sɛa kan lbeḥt akken i temsalt-agi, aṭas. Ufiɣ ḥetta baɛḍ iṣeḥbiyen, baɛḍ ttabiɛin, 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 ur nehder ɣef yineggura-agi, sɛan ameslay, meɛni tamsalt-agi. Walakin kunna ad nebdu s ttawil, widak iḥermen. Widak iḥermen. Ladilla n Lqur'an, laḥadit. Twalaḍ a ccix, c'est-à-dire lqaɛida, matalan, Limam Ibn Ḥazm, neɣ ḥetta lqaɛida yeɛni Limam Ccawkani, neɣ ktir min lɛulama, sawa iqdimen neɣ ḥetta d lmuɛaṣirin, kam Ccix Lkalbani i Sɛudiya, am Ccix Yusef Lqaraḍawi, am Ccix Lɣazali, matalan, lkitab-is Sunna bayna ahl lfiqhi wal ḥadit, Ccix Cceɛrawi, yeɛni aṭas, yeɛni lɛulama, lqaɛida ɣer wacu qqlen, الأصل في الأشياء الإباحة إلا لورود قرينة. Yeɛni ma yella nemxalaf nekk did-k a ccix, ɣef yiwet n temsalt, kečč teqqareḍ-iyi-d d leḥlal, nekk qqareɣ-ak-d d leḥram. Mačči d nekki ara k-d-yinin awi-d ddalil i wakken ay tbeyyneḍ lḥaǧa-nni d leḥlal. La, d win i d-yeqqaren lḥaǧa-nni d leḥram, d netta i d lmuṭaleb ad d-yawi ddalil, li'annu yusa-d lislam, iwerra-d d acu d lferḍ, d acu d ssunna, yeɛni d lmendub, d acu d lmekruh, d acu d leḥram, ayen ixeṭṭan widak-agi yeqqim ɛala aṣlihi, الأصل في الأشياء الإباحة. Ma yella ulac ddalil belli ad ḥerrmeɣ lḥaǧa, ad tuɣal ɣer laṣel-ines. Fa idan amek i xedmen? Naqcen ladilla n widak-agi yellan akka ḥerrmen tamsalt n lɣina waḥid lmusiqa, umbeɛd sbeṭlen-ihent, yeɛni fiɛlan ad nẓer belli beṭlent, madam beṭlen ladilla, ad nuɣal ɣer lḥukm laṣli yellan الأصل في الأشياء الإباحة, ad tuɣal ɣer lḥala laṣliya yellan d leḥlal. Ddalil amenzu deg Lqur'an i t-id-ddmen, yenna-d Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Wagi ddalil, ɛtamdent akk widak yettḥerrik akk. Umbeɛd wa d-asen deg ttefsir, هل هو محكم متشابه؟ La, ad d-asen deg ttefsir akini, وقال عبد الله بن عباس إنه الغناء. Llehwa-yi d lɣina. Awalan, yeɛni, llan lmufessirin nniḍen d-innan mačči d lɣina. Llan lmufessirin d-iqqaren, yeɛni, d cciɛar, llan wid d-iqqaren, yeɛni, d lqaṣaṣ, li'annu yella yiwen, yeɛni, deg zzman n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ittawi-yasen-d, iruḥ ɣer tmurt-ayi n Faris, iqqim dinna kra n lechur, yewwi-d yakk tiqsiṭin-nni, l'asaṭir n bilad Faris, yusa-d, ittnafas Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg Mekka, a s-yini ur s-tessalt ara, l'asaṭir-inu axir. Wa sen-d-iḥekku timucuha-nni ɣef lmuluk, ɣef, yeɛni, i yellan fi bilad Faris, d wayi d ssabab n nnuzul. Wali, maɛlic, العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب, walakin ad nuɣal ɣer ssabab n nnuzul, tagi d ssebba i d-yenzel Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala l'aya deg surat Luqman. Annu yella yiwen, yeqqar-asen i lɣaci, nekki wwiɣ-awen-d axir wayen i wen-d-iwwi Muḥemmed, wa sen-d-iḥekku tiqsiṭin n bilad Faris. Tixerrafin-nni n tmurt. Lxurafat, l'asaṭir, kada ila axirih. Fa tayi d tamenzut. Tamsalt tis snat, lmenṭiq, d acu i d-yeqqar? Annu ad tkemmelt l'aya, wa ad tfessert akken ilaq. Iqqar-d Ṛebbi lɛalamin: فويل للمصلين. Lukan ad neḥbes dayi. Jmiɛ win yettẓallan, tuqiṭ n win yettẓallan, yettraǧu-t lwayl, yettraǧu-t wasif deg jahennama. La, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ikemmel ad yenna-d: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Ifeṣṣel-d tamsalt. Lmenṭiq-ayi i sxedmen kra lɛibad-ayi, sḥebsen. من الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله. شوف، بغير علم ويتخذها هزوا. الله، هل كل غناء، كل شعر، كل، يعني، nniya n lɛibad bac ad ḍellen ɣef sabil llah, wa ad ddmen annect-nni d lhuzu, wa ad ddmen sabil Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala d lhuzu? Neẓra belli yella ḥetta lmadiḥ, lmadiḥ yella. Yella ḥetta lmadiḥ, yella madḥ Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, llant, yeɛni, umur ttmeǧǧident, yeɛni, Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Fa idan lmenṭiq-ayi, yeɛni, belli ad nestadel s wannect-ayi, yenna-d, yeɛni, Ibn Ḥazm fell-as, yenna-d, yezmer ad yili lmuṣḥaf min lahw lḥadit, li'annu lmeqsed zi-s d acu-t, ad yaɣ yiwen lmuṣḥaf, i wakken ad t-issexdem, ad d-iḥuf kra n lmutacabihat, ad iḍell s yes-sen lɣaci, yenna-ak ad inṭabeq fell-as awal-ayi n Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Yenna-ak la majal listidlal s wannect-a. Ddalil wis sin, d awal n Sidi Ṛebbi lɛalamin, ṭabɛan, xir l'ayat fi d-yettmeslay Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala ɣef lleɣw. Lleɣw. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه. Neɣ awal n Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, i d-iqqar: وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Walakin listidlal daɣen deg wannect-a, hal ya tara kull lleɣw, neɣ llehw, idemmi-t Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala? Abadan. Ad nas ɣer surat Lǧumuɛa, a ccix. لغو اليمين. Matalan, لغو اليمين. لغو اليمين. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. Ma yella yusa-d, yeɛni, yawm lqiyama, Ṛebbi lɛalamin ur ɣ-d-isrusay ara lleɣw i yellan, yeɛni, deg lyamin, d yamin lleɣw ur t-id-isrusay ara i tqessult-nni n sseyyi'at, وما بالك أنه بأقل من ذلك، أنه nestexdem ara isem n Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Rnu-yas awal n Sidi Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala mi k-id-iqqar: وإذا رأوا تجارة أو لهوا انصرفوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. Mi ara yesdukkel Ṛebbi lɛalamin llehw d ttijara, lukan llehw-ayi d leḥram, ṣafi ula d ttijara tili ḥram. Ḥram. Illa lɛaqel, yeɛni, ara d-yinin ttijara d leḥram. Wa innama d acu i idemmer Ṛebbi lɛalamin? Linsiraf, mi ruḥen, yeɛni, ǧǧan Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ibedd ɣef lmenber, xir la ur d-usant ara lqawafil n ttijara, deg lweqt-nni n tẓallit n lǧumuɛa, kecmen-d lqafila, u nutni amek i xeddmen ttuǧǧar, ad d-awin lǧawari, u ad kkatent s ibenduyar, d la publicité, ad sqerben, yeɛni, lɣaci i wakken ad aɣen sselɛa-nsen. Slan yibenduyar-nni d uḥiḥa-nni, ɛeddan ffɣen ikkel deg lǧameɛ, qqimen anagar 12 n medden, lwaḥid Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ruḥen ikkel ɣer ttijara-nni, lwaḥid llehw-nni. Yenna-yasen Ṛebbi lɛalamin, wayi, ha, ttijara, d lmuḥal iḥerrem-itt Ṛebbi lɛalamin. أحل الله البيع وحرم الربا. Iḥell Ṛebbi lɛalamin lbayɛ. Fa mi yesdukkel llehw lwaḥid lbayɛ, fa idan, annect-ayi d ddalil belli llehw mačči, yeɛni, d leḥram. Stadellen s yiwen n lḥadit iṭnin n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i d-yeqqar: كل لهو يلهو به المؤمن فهو باطل إلا ثلاثة. Aniwiya: ملاعبة الرجل أهله، وتأديبه فرسه، ورميه بقوسه. Yeɛni, lukan lbaṭel ay f-d-yenna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, wa in kan, yeɛni, lḥadit-ayi حديث ضعيف. Déjà, ma nenna kan ḥadit ḍɛif, ur iṣeḥḥa ara, normalement لا نستدل به إطلاقا. Walakin ḥetta d lɛulama nnan-as, wa lukan nsellem, yeɛni, lḥadit-ayi yella, kalimat lbaṭel dayi, yeɛni, ur temɛin ara ad d-nini belli lmeɛna-ines d leḥram. Wa innama lmeɛna-ines belli d zzyada n lḥaǧa yellan, yeɛni, تلهي الإنسان. Akka mi d-yenna Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala ɣef ṣifat ɛibad ṛṛeḥman: وإذا مروا باللغو مروا كراما. Wali, yeɛni, ɛibad ṛṛeḥman ttɛeddayen-d ɣef lleɣw, walakin ttɛeddayen مرور الكرام. Lmeɛna-ines mačči ṭul lḥayat-nsen nuhni deg lleɣw, nuhni deg lhedra i yellan ulac deg-s lfayda, إلى غير ذلك. Stadellen kadalika biḥadit Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Ṣaḥiḥ Limam Lbuxari, walakin ma d-nini Ṣaḥiḥ Limam Lbuxari ur iṣeḥḥa ara, liannu Ṣaḥiḥ Limam Lbuxari zzay-s ayen i ireqqem Lbuxari, ireqqem-iten waḥed 3700 u wac lḥadit. Llant ttɛliqat. La, u llant ttɛliqat deg lhawamic, iwwi-ten-id deg lḥawaci, ur hen-iṣeḥḥa ara, yeɛni, Limam Lbuxari, فهو من معلقات, yeɛni, Ṣaḥiḥ Limam Lbuxari. Cad ar wayagi, Ibn Ḥajar i Fetḥ Lbari. بارك الله فيك. Iḥawel, yeɛni, iḥawel Ibn Ḥajar ad s-yaf kra ubrid, ad hen-iṣeḥḥa. Iqqar qqim-d rebɛa kan ur iṣeḥḥan ara i d-iqqar. Lmuhim, a ccix, yeɛni, ixdem-as tesɛa iberdan i lḥadit-ayi ara d-iniɣ akka: ليكونن من أمتي قوم يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف، يعزف على رؤوسهم بالقنية، يخسف الله بهم القرد ويمسخ منهم، يخسف بهم الله الأرض ويمسخ منهم القردة والخنازير. Lḥadit-ayi awwalan ḥekmen, yeɛni, lɛulama belli ur iṣeḥḥa ara. Aṣlen ur nezmir ara ad nestadel s-yes. Qqaren-d, yeɛni, belli Limam Ibn Ḥajar iḥawel, yeɛni, annu ad s-yaf kra n yiberdan akka-yi, وصله بتسعة طرق, ṭuruq-nni ikkel tebna ɣef yiwen. D acu-t ṭṭariqa-yi? اجتهد، كلها تدور, isem-is, ɣef yiwen n yisem, Hicam ibn Ɛemmar. Iberdan-nni akk n ssanad n lḥadit-ayi ɛeddan-d ɣef Hicam ibn Ɛemmar-ayi. Muqel a ccix. قال ابن حاتم: صدوق وقد تغير. وقال الإمام أحمد: طياش خفيف. وقال الإمام النسائي: لا بأس به، وهذا ليس بتوثيق مطلق. وأنكروا عليه أنه لم يكن يحدث إلا بأجر. Rnu-yas annu llan wid i d-innan thubut, yeɛni annu عمت به أنه 400، روى أكثر من 400 حديث موضوع. Yerwa-ten, iɛawed-iten, لم يتورع في ذلك. Yiwen i yellan في هذه الدرجة, ur nezmir ara, yeɛni, ad nḥeṛṛem s yiwen n ddalil yusa-d deg ubrid-is, u ad nḥeṛṛem yiwet lḥaǧa ɣef lumma. Idan lḥadit-agi yebṭel, yeɛni, listidlal-ines. Stadellen kadalika s lḥadit n Ɛica: إن الله تعالى حرم القينة أو الجارية وبيعها وثمنها وتعليمها. Lḥadit-agi daɣen, yeɛni, i yellan ḍeɛfen-t lɛulama, iḍeɛɛef-it Limam Ibn Ḥazm, yenna-d fell-as: إن هذا الحديث ضعيف، لا يستدل به. Stadellen-d kadalika s lḥadit n Nafiɛ. Nafiɛ-agi d mawla Ibn Ɛumar, رضي الله عنه وأرضاه. Ibn Ɛumar d aṣaḥabi, Ɛebdullah ben Ɛumar, yenna-d belli Ɛebdullah ben Ɛumar iɛedda-d yiwen n wass, isla taẓemmart, akka-yi, taẓemmart, lɣayṭa, neɣ tajewwaqt. Umbeɛd, yetteddu-d did-s lmawla-ines Nafiɛ akka, yenna-yak ixdem ifassen-is akka-yi deg umeẓẓuɣ-is. Yenna-yak umbeɛd iteddu, iqqar-as: "Ya Nafiɛ, sel-iyi-d ma mazal ṣṣut-nni." Lammi d ayen i s-yenna, iruḥ ṣṣut-nni, iɛedda, ikkes-d iṭuḍan-is akka deg umeẓẓuɣ-is. Umbeɛd yenna-yas, yeɛni, iwacu i txedmeḍ akka? Yenna-yas: "Labud sliɣ i Rrasul صلى الله عليه، ẓriɣ Rrasul صلى الله عليه وسلم ixdem akka iṭuḍan-is, yeɛni, deg umeẓẓuɣ-is, ḥacakum." Ay, الحديث وإن ثبت، هذا لا يدل على أنه يحرم annect-agi, لأن الرسول صلى الله عليه وسلم ma iḥerrem, ad t-yesseḥbes. Yeɛni, ur yettaǧǧa ara lɛibad ɣef lmunker. Rnu-yas annu mi yexdem Rrasul صلى الله عليه وسلم annect-nni, Ɛebdullah ben Ɛumar illa yessal, ur t-inha ara Rrasul صلى الله عليه وسلم ad isel. وكذلك Ɛebdullah ben Ɛumar ur inha ara lmawla-ines من بعد ذلك Nafiɛ-agi i wakken ad isel. Fa ixdem مسألة الورع i leɛmer-is, ur tuqiɛ ara, فإذا ليس استدلالا في هذا الباب. Acu kan akka semɣawla, xaṭer tamsalt-agi, mi tesɛa azal, lehdur ur ttfakan ara, azal aṭas n ladilla i d-wwin, laɣlabiyya deg-sen ur ttwaqbalen ara, ur neqbel la lmuḥeddithin la lfuqaha. Ḥku-yaɣ-id ɣef widak i yettḥerrimen wayagi. Kan akka, tesɛiḍ 4 dqayeq, ad ɣ-id-teḥkuḍ. Widak i yettḥellilen, i yettḥellilen wayagi, d-yennan d leḥlal s ccuruṭ. Ḥṣiɣ akken belli s ccuruṭ, mačči fetḥent. Ɛla kulli ḥal, nezmer balak ad neǧǧ lḥiṣṣa-nni, xaṭer s ttefṣil xir Allah. Annu mi neẓra ladilla-agi, widak yellan ttḥerrimen tamsalt n lɣina lwaḥid, lmusiqa, beṭlen, ad nuɣal ɣer lqaɛida, الأصل في الأشياء الإباحة, u ad nini, muqel, yeɛni, lqaḍi Ibn Lɛarabi, Ibn Lɛarabi Lmaliki, yenna-d في كتاب الأحكام: لم يصح في تحريم الغناء شيء. Wali. Yenna-d Lɣazali, yeɛni, Abu Ḥamid Lɣazali, deg Liḥya: لم يصح في ذلك خبر. Ini-tt kan s tmaziɣt, akka. La, la, ulac lxaber, yeɛni lḥadit i iṣeḥḥan, nezmer ad nebded fell-as akka, ad nreṣṣi iman-nneɣ fell-as, belli ad nini annect-agi d ddalil i wakken ad nḥeṛṛem leɣna. Yenna-d Ibn Nneḥwi deg Lɛumda: لم يصح في ذلك شيء. Kif kif, yeɛni nefs, Ibn Ḥazm yenna-d: ولا يصح في هذا الباب شيء وكل ما فيه موضوع، والله لو أسند جميعه. Yeɛni wali, llan kra lɛibad bac ad k-dellsen, ad k-yini lḥadit ḍaɛif, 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 bṣeḥ mi ara d-nejmeɛ xir la laḥadit ḍaɛifa ad qwun. Netta d lekdeb wagi. Wali a ccix, ad k-d-fkeɣ ulac, wa k-d-rnuɣ ulac, wa k-d-rnuɣ ulac, wa k-d-rnuɣ ulac. Ɣer taggara jemɛeɣ acḥal? Ulac. Ulac. Fa idan kra yellan d laḥadit ur tbiten ara, wamma ayen i d-stadellen s-yes, yeɛni deg Lqur'an Lɛaḍim, fa yesɛa ttawil iṭnin, wa Lqur'an, yeɛni, ḥemmal awjuh, yezmer ad t-nfesser akka, wa t-newwel akka-yi. Tamsalt menhu i yellan, yeɛni, zemreɣ ad bduɣ akka, menhu i yesḥellen? Imusnawen, d imeqqranen, zik, tura. Menhu i yesḥellen tamsalt-ayi, yeɛni, lɣina, ad nini matalan Saɛid ibn Lmusayyib. Ad nini gar ṣṣaḥaba. Kan tabiɛi, wagi d lǧil i d-yusan deffir iṣeḥbiyen. Kan iṣeḥbiyen, mbeɛd tabiɛi. Deg ṣṣaḥaba رضوان الله عليهم ثبتن خير الله. منه يعني عبد الله بن الزبير مثلا، منهم يعني بعض أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم ممن شهدوا بدرا يعني. Deg التابعين القاضي شريح، سعيد بن المسيب، عطاء بن أبي رباح، الزهري، الشعبي. Widak lɛulama d imeqqranen, deg lmaqam n Limam Malik u Ccafiɛi u Aḥmed u Abu Ḥanifa ila ɣir dalik, ḥetta Limam Malik u Aḥmed u kada ila axir. Anda d-bin yid-sen ineggura-agi yeqqaren kullec ḥaram, anda d-bin yid-sen? بارك الله فيك. Rnu-yas widak i d-iwsan men beɛd, yeɛni, ɣur-neɣ Limam Lɣazali, ɣur-neɣ Limam Ṣṣenɛani, ɣur-neɣ Limam Ccawkani, ɣur-neɣ Limam Ibn Ḥazm L-Andalusi, ɣur-neɣ Limam Ibn Lɛarabi, ɣur-neɣ deg widak المتأخرين جدا, yeɛni aṭas n lɛulama bedreɣ-d izgelli zzay-sen, yeɛni المشهورين جدا, Ccix Lqerḍawi, Ccix Lɣazali, Ccix Cceɛrawi, widak mechuṛiten, Ccix Ɛli Jumuɛa, mufti ddyar lmiṣriya, yeɛni uqbel. Fa widak ikkel qqaren-d بإباحة الغناء, u rnan-as-d, yeɛni, بعض الشروط على كل حال. Ccuruṭ, ncallah, tagi bakka nɛur-sen. Rnan-as-d ccuruṭ, walakin bɣiɣ, yeɛni, ad bedreɣ yiwet n temsalt, ad xetmeɣ s-yes, yeɛni, a ccix. Sɛiɣ dqiqa. Yetbet deg zzaman n Nnabi صلى الله عليه وسلم أنه أكثر من ذلك yumer Nnabi صلى الله عليه وسلم s lɣina, u yumer ḥetta s الآلة من الآلات الموسيقية. Nekk ad k-d-bedreɣ lḥadit, فهلا أعلنتم عليه بالدفوف. Mi iwala, yeɛni, lmawkib u band tislit, yenna-yas: موكب زفاف أم موكب جنازة؟ Nnan-as: بل موكب زفاف. Yenna-yas: anda-ten ibenduyar-nni ara ɣ-d-iwerrin belli d lferḥ? Fa ddmet ibenduyar. Asmi ara lɛarab deg lweqt n Nnabi صلى الله عليه وسلم ad kkren ad xedmen lɛers, tteddamen ddufuf. Ila ɛinak a ccix. Anɛam. Bac ur k-ḥerṣeɣ ara. Anɛam. Lweqt xaṭer yekfa, sswal-agi ad nuɣal nnuba d-iteddun, ncallah. Ncallah, ad xetmeɣ s-yes, yeɛni. Rrasul صلى الله عليه وسلم yumer ad ddmen lɛibad ibenduyar. Akken i teddem Abu Jahl d Umayya ben Xalaf, d wayi d lɛurf n waɛraben deg lweqt-nni, teddamen ibenduyar i wakken-nni ad d-beyynen lferḥ. Madam dduf آلة موسيقية, yeɛni, تضبط بها الإيقاع. Ur ẓriɣ ara d acu d lferq yellan deg dduf d ṭṭbel d tazemmart. Ulac lferq. Ulac lferq, لأنه آلة موسيقية. Nekk ad k-id-steqsiɣ سؤال بسيط kan, a ccix. لا، لا، سؤال بسيط. Dduf, ala nesteɛmel-itt i wučči neɣ i tissit neɣ i lmusiqa? Lmusiqa. I lmusiqa, xlaṣ. فإذا كل الآلات الموسيقية nezmer ad tent-nqis ɣer temsalt n dduf, ad nuɣal, ncallah, ncallah, ad nuɣal nnuba d-iteddun, xerṣum yella yiwen n sswal neɣ sin, nseggra-ten nnuba d-iteddun. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, u بارك الله فيك. الله يبارك فيك. Akka i d-newweḍ ar taggara n nnuba n tewwet-agi n wass-agi, yerna ncallah d ssujet d lmewḍuɛ imanen aṭas. Qbel ad nsali nnuba, tadwilt, daymen tesmekti l'adresse, l'email n nnuba, tacerɛit@ntv.dz. Ad nemlil i nnuba d-iteddun, bqaw ɛla xir. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.